Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi dapat meneruskan pembelajaran kita di bawah tajuk yang berhubung dengan bab wajib menuntut ilmu agama dan kelebihannya. Dan pada kali ini saya akan menyentuh tentang perintah belajar dan mengajar. Satu hadis yang berhubung dengan perintah daripada Rasulullah SAW supaya kita ini menjadi orang yang belajar dan juga mengajar. Hadis yang ke-22, An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Ta'allamul ilma wa 'allimuhu an-nas. Ta'allamul fara'id wa 'allimuha an-nas. Ta'allamul Qur'ana wa 'allimuhu an-nas. Fa inni imru'un maqbudun wal ilmu sayuqbad wa tazharul fitan hatta yakhtalifasnani fi faridatin la yajidani ahadan yafsilu bainahuma. Ad-Darimi wa Darqutni. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, pelajarilah ilmu-ilmu agama dan ajarkanlah dia kepada orang ramai. Pelajarilah perkara-perkara yang difardukan di dalam Islam dan ajarkanlah dia kepada orang ramai. Pelajarilah Al-Quran dan ajarkanlah dia kepada orang ramai. Kerana sebenarnya aku seorang yang akan mati seperti makhluk-makhluk yang lain. Dan ilmu juga akan diambil, yakni kembali oleh Tuhan dan hilang lenyap. Dan akan lahirlah berbagai-bagai fitnah, kekacauan, sehingga akan berselisih dua orang dalam satu perkara yang difardukan, yang mereka tak dapat seorang pun yang boleh menyelesaikan perkara yang diperselisihkan. Hadis riwayat Ad-Darimi dan Ad-Darqutni. Hadis ini, sebagaimana yang saya maklum tadi, bahawa masih lagi berkaitan dengan bab wajib menuntut ilmu, cuma di bawah subtajuknya ialah perintah belajar dan mengajar. Ilmu yang diperintahkan belajar dan mengajar, sebagaimana yang diterangkan di dalam hadis ini, ialah: pertama, segala ilmu pengetahuan yang berhubung dengan agama. Segala ilmu pengetahuan yang berhubung dengan agama. Yang kedua, ilmu yang difardukan seseorang mempelajarinya untuk bawaan dirinya sendiri dan juga untuk orang lain bila dikehendaki. Yang ketiga, ilmu yang berhubung secara khusus dengan Al-Quran. Jadi inilah tiga bentuk ilmu yang ditekankan ataupun yang disuruh untuk dipelajari terhadap diri seseorang. Sebagai sebuah kitab suci, kalamullah yang wajib dijaga dan dipelihara dari sebarang pindaan dan juga pengubahan, baik pada sebutannya maupun pada cara bacaannya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan secara khusus tentang wajibnya belajar dan mengajar ilmu tersebut untuk mengesahkan benarnya apa yang dijaminkan oleh Allah Ta'ala pada ayat yang ke-9 surah Al-Hijri, yang bermaksud, sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memeliharanya. Perkara yang kedua ialah berhubung dengan amaran tentang kehilangan ilmu dan akibatnya. Juga disentuh juga dalam hadis ini tentang amaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
berhubung dengan kehilangan ilmu dan juga akibat. Oleh sebab Rasulullah SAW ialah yang menyampaikan ilmu-ilmu agama, dan baginda juga seorang manusia yang akan mati, sehingga ia akan mati apabila sampai waktunya. Maka baginda menyuruh umatnya belajar dan mengajar segala jenis ilmu pengetahuan yang disampaikannya. Kerana dengan kecuaian belajar dan mengajar, maka ilmu pengetahuan akan beransur-ansur hilang, sehingga kan perkara-perkara yang fardu yang seseorang mesti mengerjakannya pun akan berlaku padanya perselisihan dengan tidak didapati orang yang boleh menyelesaikan. Maka dengan sebab itulah Rasulullah SAW menekankan di dalam hadis baginda ini yang kita baca pada kali ini, iaitu perlunya ataupun menjadi kewajiban bagi setiap orang Muslim untuk belajar, untuk mengajar. Dengan konsep ini, dengan adanya pembelajaran, dengan adanya seseorang itu menjadi seorang yang memulakan dirinya sebagai seorang pelajar terlebih dahulu, kemudian daripada pelajaran yang dia terima, ilmu yang dia dapat daripada guru, disampaikan kepada orang lain, atau dengan kata lain dia menjadi orang yang mengajar ilmu tersebut kepada orang lain. Dan daripada itulah maka ancaman ataupun amaran yang ditegaskan, yang dijelaskan, yang diperingatkan oleh Rasulullah dalam hadis ini, yakni tentang kehilangan ilmu dan akibatnya, tidak akan berlaku insya-Allah. Tapi kalau sekiranya tidak wujud perkara ini, tidak ada lagi orang yang nak belajar, tidak ada lagi orang yang nak mengajar, maka tunggulah saat dan ketikanya ilmu tersebut akan hilang. Allah Ta'ala akan tarik balik ilmu tersebut, dan akhirnya kesan dan akibatnya pastilah manusia itu sendiri akan menjadi manusia yang rugi serugi-rugi, manusia yang tidak ada petunjuk. Karena ilmu ini adalah sebenarnya petunjuk. Ilmu adalah petunjuk, petunjuk kepada jalan yang benar. Jadi kalau manusia sudah tidak ada ilmu dan tidak ada lagi orang yang nak menyampaikan ilmu, maka akhirnya petunjuk akan hilang. Petunjuk tersebut akan hilang dan manusia akan menjadi manusia yang hidup dalam kejahilan dan juga dalam kesesatan. Na'udzubillah min dzalik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.